Sullorsuarmi Vaigatsimi qaqqanit ulorianartumik sisoortoqarsinnaanera annertuumik aarlerinartoqarmat Saqqami Qeqertamilu innuttaasunik ippassaq sisamanngornermi ataatsimiisitsisoqarpoq. Naalakkersuisuninngaanniit pingaartikkatsigu innuttaasut toqqissisimasumik najugaqarnissaannik oqariartornissaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sullorsuarmi Vaigatsimi qaqqanik ulorianartumik sisoortoqarsinnaanera annertuumik aarlerinartoqartoq Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu Ujarassiuutut Misissuiffiup GEUS-ip misissuinerisa inernerisa takutereeraallu Saqqami aamma Qeqertami innuttaasunik ippassaq sisamanngornermi ataatsimiisitsisoqarpoq. Saqqami aamma Qeqertami innuttaasunik ataatsimiisitsinermi pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisuugallartoq Erik Jensen, Avannaata Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen aamma politiimestereqarfimmit aallartitaq ilaatigut innuttaasunik ataatsimiisitsinermi saqqummiussisuupput. Innuttaasunik ataatsimiisitsinermi GEUS-ip misissuinerisa inernerigallagaat saqqummiunneqarput. Kiisalu aamma misissuinerit nanginneqarlutik aasamit ingerlanneqarnissaat saqqummiunneqarlutik. Taamatullu aamma Saqqami Qeqertami upalungaarsimanissamut pilersaarummut suliaqarnissamut atatillugu suliat aallartisarneqarput. Naalakkersuisuninngaanniit pingaartikkatsigu innuttaasut toqqissisimasumik najugaqarnissaannik oqariartornissaq, taamaattumik maanga Saqqamut apuunniarnissarput pingaartissimavarput, taamaalilluta paasissutissat assigiinngitsut ersarissumik apuunnissaat pingaartikkatsigu. Saqqarmiulli pinngortitamit aarlerinartorsiortinneqarsinnaasumi najugaqarnertik ilisimavaat. Qullissammi akiani qaqqaq paatuut 2000-imi immamut sisoormat tassaarsuarmit nunaqarfit ilaatigut anguneqarnikuuvoq. Oqartussanilli orninneqarlutik paasissutissinneqarnertik qujamasuutigaat. Annaqaqqaq illorsuaasaq Saqqap akianiittoq sisoorluni tassaarsuaqartitsissagaluarpat mallit Saqqamut minutsit arfinillit ingerlaneranni angussinnaapput. Tassa saqqummiunneqaqqaarmat nunaqqatigiisugut tamatta tupaallannikuuvugut assut. Aamma 17-imi pisimasoq nungaatsiami annertuumik eqqarsaatigineqarnikuuvoq. Sillumaffigisassanik saqqummiiffigissimatsigit. Saqqami innuttaasunik ataatsimiisitsinermut takkuttut 60-it missaanniipput. Taakku ilagaat nunaqarfinni aqutsisuni ilaasortaq. Paasisaqarnartorujussuuvoq, qujanartumik inuppassuit peqataapput naalakkersuisorlu. Taamaalilluta paaserusutagut amerlanerpaat paasivagut. Saqqarmiulli tassaarsuaqarneranik eqqorneqareersimagamik assingusumik pisoqaqqissinnaanera ilisimavaat. Taakkua misilittagaqarfigereerpagut taama sukkulluunniit taama pisoqarsinnaasoq naatsorsuutigereersinnaagatsigu. Taamaattumik piareersimavugut qanoq pisoqassagaluarpat qanoq iliornissatsinnik. Pingaartissimavarpulli aamma uani uivertoqannginnissaa. Oqartussanilli orninneqarlutik nassuiaanneqarnertik qujamasuutigaat. Pisussaasut oqarani immaqa tamarmik maani nassuiaassinerat assorujussuaq nunaqqataalluni toqqissialluni. Taamaakkaluartorli tusagassiuutit aqqutigeqqaartinnagit innuttaasut siulliullugit misissuinernit inerniliussanik saqqummiussisoqartarnissaa kissaatigineqarpoq. Innuttaasut toqqissillutik maaniinnissaat pillugu maanimiut siulliullugit nalunaarfigineqartarnissaat taanna piumasarivoq. Aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Erik Jensen taamatullu pinngortitanut avatangiisinullu naalakkersuisuugallartoq, Avannaani tikeqqammerputit, tikilluarit. Qujanaq. Tassa uani tusarparput Saqqarmiut ilaat ulorianartorsiorfimmiilluni tusagassiuutitigut paasisimagaa. Soormitaava tusagassiuutitigut kalerriinermiit innuttaasut kalerrinnginnissaat pingaarnerusimava? Siullermik erseqqissaatigissavara soorunami assigiinngitsutigut tusagassieriaatsimut tunngatillugu ilinniutigivarput una aamma qanoq tulliani iliorsinnaanitsinnut tunngatillugu. Tassa isumaqarsimavugut naalakkersuisuninngaanniit paasissutissat ukkua tigugatsigit GEUS-iminngaanniit nalunaarut. Taakku borgmesterit, Taakkua aamma nalunaarfigiortorpagut ukiup nutaap aallarteqqammersoq, ukiortaami aamma pilluaqqutsigalugit tamaavisa nalunaarfigiortorlugit. Taavalu borgmesterip pisussaaffilerpugut innuttaasut pineqartut, ukua illut eqqorneqarsinnaasutut aarlerinaatsip iluaniittut taakkua nalunaarfigiortorneqassasut. Taavalu taassuma kingorna tusagassiuutitigut nalunaarutitigut nassiussoqarluni. Kisianni uani ilinniarfigisassarput tassalu innuttaasut oqariartuutaat aamma angalanitsinni paasisarput tassa tusagassiorfiit siulliullugit kisianni innuttaasut ornillugit ilisimateqqaarneqarnissaat taannalu aamma kissaatigisaat soorunami tusagassat tiguarput aamma suliassarivarput. Taava Saqqami Qeqertamilu innuttaasunik ataatsimiisitseqqammerpusi. Uku inoqarfiit allat qaqqanik nakkaanissaannut tassaarsuaqarnissaannullu aarlerinartorfiusuniittut. Taakkunani aamma ataatsimiisitsisoqarnissaanut pilersaarpisi? Massakkorluinnaq pilersaarummik suliaqanngilagut pissutigalugu uani pingaarnersiuinermi takuneqarsinnaasoq soorlu nalunaarusiap takutikkaa kategoriini pingasunik aggulugaapput. Annertoorujussuarmik aarlerinartoq tassa Karrip Kangerluanut tunngassuteqartoq taava aarlerinaatip tullia tassa kategori 2-mik taaneqartoq tassaasoq Veikatip Sullorsuup nalaa taavalu kategori 3-miit tassa imaappoq aarlerinaatip appasinnerpaaffissaaniittut piffiit arlallit. Taakkua ingerlaannaq erngerlugit ornissinnaanissaat ilaatigut ajornakusoormat tulleriiaarinermut taakkua ingerlanneqarumaarput paasissutissallu aamma ataavartumik ingerlanneqarnissaat taakkua pisussaaffigaarput innuttaasut toqqissisimasumik inissisimanissaat pingaartikkatsigu Naalakkersuisuninngaanniit. Erik Jensen uterfigeqqissavatsigit. Ataguli Veikatsimi qaqqanit sisoortoqarneratigut Saqqaq tassaarsuaqassagaluarpat upalugaarsimanissaq qanoq piareersarneqarsimanersoq takoqqaalaariartigu. Maani Saqqap sissaani illorpaaloqarpoq. Saqqami upalugaarsimaniarnikkut inassuteqaat, ersarissoq tassa ulinnerpaaffiup tininnerpaaffiullu qeqqaniit qummut 4 meter qatsinnerusoq inorlugu unnuisoqartassanngitsoq, qatsinnerusumik unnuisoqartassasoq. Tassaarsuaqassagaluarpallu illu ataaseq inummit ataatsimik ukioq kaajallallugu najugaqarfigineqartartoq malinnit anguneqarsinnaasoq aarleqqutigineqarpoq. Illut allat marluk najorneqartartut malinnillu anguneqaratarsinnaasut aasaanerani najorneqartartuusut. Tassa Saqqami misissorpugut upalugaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa killeqarfiliussaq. Tassa immap tininnerpaaffiata ulinnerpaaffiatalu qeqqaninngaanniit qummut 4 meteri. Taanna naatsorsuutigalugu killeqarfiliussaanikoq. Tassaniittut illut misissorpugut, sorliit sumullu atortuunersut. Saqqamilu qatserutaasivik malinnik anguneqaratarsinnaasut aamma ilagaat. Qatserutaasivillu aamma massakkut misissorparput allamut nuunneqarnissaa qatserinermut atortut, taavalu aamma qatserinermut kalersaarnermut atortut. Taamaattumillu upalugaarsimanissamut pilersaarut Saqqamut Qeqertamullu tunngasoq sananeqartussanngorpoq. Tassa Saqqaq pingaartinnerullugu sanassavarput taanna ulorianartorsiortarsinnaasutut naalagaffigineqarnikuummat killiliussaqarluni. Kisianni aamma Qeqertarmiut Saqqarmiunit aarlerinartorsiunnginnerugaluarlutik upalugaarsimanermut pilersaaruteqarnissartik pingaartippaat. Aamma arlaannik pisoqassagaluarpat ilaatigut Saqqami akunnattoorpat ilaatigut immaqa ikiuisinnaanerput eqqarsaatigalugu maanga aamma sillimasoqarnissaa pingaartinnerullugu ingerlarusukkatta. Innuttaasulli inuunertik nalinginnaasumik ingerlatiinnassagaat innersuussutigineqarpoq. Kisianni tassa mianersornerussuugut sissap eqqaani massakkut taanna nalunaarusiaq tunngavigalugu. Taamaakkaluartorli. Taamatut pisoqalissagaluarpoq uippallinnginnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Erik Jensen, tassa ukiup ataaseq affarlu qaangiupput Karrap Kangerluani tassaarsuaqallarmat. Uani aamma takuarput Saqqami upalugaarsimanissaq anguniarlugu suliaq aallartinneqartoq. Immaqa kissaatiginanngikkaluaqisoq, kisianni tassa taamatut pisoqaqqissagaluarpat nunatsinni upalugaarsimanikkut qanoq piareersimatigaagut? Siullermik una nalunaarut 2010-minngaanneersoq malillugu tassa upalugaarsimanermut pilersaarummik kommunit tamarmik peqartussaatitaanerat tassuuna malinneqartussaavoq. Taannalu piareersimanissaa qulakkeerniarlugu massakkut Naalakkersuisuninngaanniit politikkikkut ataqatigiissaarisut januaarip naanerani Kujataani naapinnissatsinni aamma taassuma pingaaruteqassusia naqissuserlutigu piaartumik naammassineqarnissaanut ulluliilluta aamma saqqummiussissamaarpugut. Taamaattumik nalunaarut pioreersoq pisussaaffiliisoq taanna malitsinneqarnissaanik piumasaqarpugut, aammalu taanna qujanartumik kommunit tigulluarpaat, taavalu taamaalillutik nunaqarfinnut aamma ataasiakkaanut eqqarsaatigalugu taamatut pilersaarutinik ingerlatsilereerlutik. Taamaattumik kommunip pisussaaffitsik malillugu suliaqarnerat toqqissisimassutigaarput. Aap, taava una Karrat Kangerluani pisoq ilinniarfigineqarsimaguni qanoq ilinniarfigineqarsimanersoq iserfigilaarsinnaaviuk? Tassa taamanikkut pisut soorunami inuiaqatigiit tamatta assut annertuumik attorneqaatigaarput. Taamaattumillu taassuma pisimasup tupatsitaarujussuarnitta immaqa kingunerisaanik assigiinngitsunik pikkorinnerusinnaalluta takutikkunarpaa. Taamaattumillu ukua iliuusissat piareersimanissaannut tunngassuteqartut upalungaarsimanermilu atortut qanoq pitsaasumik inissisimanissaannut qanoq pingaaruteqartigisoq taassuma kingunerisaanik aamma massakkut ukkataralutigu sammivarput, taamaalilluta innuttaasut toqqissisimasumik aamma najugaqarfinni assigiinngitsuni tamani najugaqarsinnaanissaat qulakkeerniarlutigu kommunit qanimut suleqatigalugit upalungaarsimanermut suliaqartut kiisalu aamma politiit qanimut suleqatigalugit taakkua tamaasa paasissutissiissutigalugit ingerlappagut Saqqami Qeqertamilu. Naalakkersuisoq Erik Jensen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Ja, qujanaq ilissilu. Angutit arnallu assigiimmik sulineranni assigiimmik akissarsiaqartitsisarnermut naalagaaffiit peqatigiit suliffeqarnermut tunngasunut suliniaqatigiiffianni nunarput maanna ilaalersoq Namminersorlutik Oqartussanit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunarput naligiissitaaneq pillugu inatsisai ukiorpassuarni isumaqatigiissutip tunngaviinut naammassineqareerput, taamaakkaluartoq suliniaqatigiiffimmi ilanngunneq maanna pisortatigoortunngorpoq. Naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartullu aalajangiussimanerat aallaavigalugu assigiinngissitsisoqannginnissaani suliniarneq ingerlattuartarsimavarput, taamaattumik uuma pisortatigoortumik atuutilernera taamatullu suliniarnerit siornatigut ingerlareersimammata tunngaviusumik allannguinngilaq, aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Royal Greenlandip Aalborgimi sulisui suliumajunnaaqqareerlutik ullumi suliartoqqipput. Royal Greenlandip Aalborgimi suliffissuarminik matuseriarluni tunisassiornermik Tysklandimut nuutsinissaanut pilersaaruteqarnera pissutigalugu Aalborgimi sulisut sisamanngormat suliumajunnaapput. Sulisut pilersaarutinut atatillugu torersumik ilisimatinneqartutut misigisimasimanngillat, siulersuisuniilli suliffissuup matunissaa pillugu tallimanngornermi ullaap tungaani nassuiaateqarfigineqartut sulisut sinniisuata Lilian Højstrupip TV2 Nordimut ilisimatitsissutigaa. Suliffissuup aningaasartuutai ilaatigut annikillisinniarlugit Aalborgimi suliffissuaq matullugu tunisassiorneq suliffeqarfiup Tysklandimi suliffissuanut nuutsinneqarnissaa pilersaarutigineqarpoq. Nuussiniarnerup nalaani sulisut sulisoriinnarnissaannut suliunnaarnissaannullu isumaqatigiissusiornissaq sulisut suleqatigalugit isumaginiarneqarpoq. Inatsisartunut ullumi qinersisoqassagaluarpat Inuit Ataqatigiit Siumumiit annerulissagaluarpoq. Partiilli minnerit tassalu Nunatta Qitornai suleqatigiissitsisullu qinigaatitaqassanngikkaluarput. HS Analysep inunnik isumasiossimanerata kingorna Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Inuit Ataqatigiit 30,6 procentinit taaguunneqarlutik annerpaanngussagaluarput. Inatsisartunut aprilimi qinersinermut naleqqiullugu 4,8 procentpointinik siuariassagaluarlutik. Taamaalilluni Inatsisartuni ilaasortaatitai marlunnik ilassagaluarlutik. Siumut 1,3 procentpointinik siuariaateqassagaluartoq isumasiuinermi aamma paasinarsivoq. Taamaalilluni Inatsisartuni partiit annersaat tamarmik immikkut qulinik ilaasortaatitaqalissagaluarput. Inatsisartunut ullumi qinersisoqassagaluarpat Atassut aamma Partii Naleraq kinguariassagaluarput. Atassut ilaasortaatitaani marluusuni ataatsimik ilanngassagaluarmata. Partii Naleraq partiini kinguariaateqarneq paassagaluarpoq 3,3 procentpointimik kinguariassagaluarmata. Inatsisartunilu ilaasortaatitaani sisamaasuni ataaseq annaassagaluarlugu. Inatsisartunut ullumi qinersisoqartuuppat Demokraatit siuariaateqalaassagaluarput, taamaasillutik maanna ilaasortaatitaat arfiniliusut ataatsimik ilassagaluarlutik. Taama Sermitsiaq.AG HS Analysemut misissuisitsinerata ersersippaa. Korea Avannarliup siuttuata Kim Jong-unip Kinamut tikeraarnermini nunap præsidentia Xi Jinping naapippaa. Korea Avannarliullu atomimik sakkussianik atuujunnaariartuaarnissaa anguniarlugu USA-p præsidentia Donald Trump naapeqqinniarlugu Kim Jong-unip tikeraarnermini nalunaarutigaa. 지난해의 가지가지의 일들이 Eqqissinissaq anguniarlugu oqaloqatigiinnissap angutsernissaa tunngaviusumik kissaatigaarput. Kim Jong-un Korea Avannarlermi nutaarsiassaqartitsivimmut naalagaaffimmiit aqunneqartumut KCNA-mut taama oqarpoq. Korea Avannarliup siuttua nulianilu Kinamut ulluni sisamani kingullerni tikeraarput. Ullullu taakkua tikeraarsinnarlutik angerlamut aallariartornerat assilisani ukunani takusinnaavarput. Just yesterday, we apprehended 100 USA-p præsidentia Texasip Mexicollu killeqarfiata ungasinngisaanut ippassaq takusaavoq. Qarmarsuaq Mexicop killeqarfianut sanatikkusutani piffissamilu kingullermi iluatsinneq ajulikkani tamaanga tikeraarnermi kingorna iluatsissasoq taassuma neriuutigaa. Qarmarsualiortoqarnissaami suli angorusuppaa. All right, look, look, this is common sense. Takuuk, silatusaarneruvoq. Assiaqusersuinissaq maani pisariaqartippaat, qarmarsuaqartariaqarpoq. Taamaaliunngikkuttami ajornartorsiuterpassuit aqqusaassavagut immitsinnullu artorsiinnassalluta. Timersornermut saassaagut. Angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui Savalimmiormiunut aqagu arfininngornermi sapaammilu unammissapput. Angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui Københavnimi mittarfimmiit Savalimmiunukassallutik ullumi aallarput. Aqagu arfininngornermi unammineq siulleq aallartissaaq. Unamminerit VM-ertoqaqqinnissaannut piareersaataassasoq angutit assammik arsarlutik unammisartut aqutsisuat Poul Petersen KNR-imut oqarpoq. Assammik arsartartoq Minik Dahl Høegip unamminissartik pillugu ima oqarpoq. Piareersimalluartorujussuuvoq Savalimmiunukarnissatsinnut. Ullumikkut sungiusarnerput assut pissarsiaqaataavoq. Taava unamminissarput uku marluk pissarsiaqaatigisassaasaqaarput aamma aasarlu unamminikuugatta taavalu katerisimaarnikuunatta suli. Atit nutaat pissanganartorujussuupput ilaatigut aamma talentit. Takuneqarsinnaavoq talentigissaartut ukuluusimmaat uku utoqqartaat uku taanna peeruppattaartissaat. Ilimagisinnaavara unamminerni naligiiffigisinnaassasoq taavalu aamma arsarluariataassagaluaratta ajugaanissatsinnut soorunami periarfissigissaarpugut kisianni eqqaamassavarput aamma Savalimmiormi holdittorujussuugami aasarlu. Tupaallatsitsillutik Europami holditut, holdinut pitsaasunut aamma ajugaanikuugami. Neriuppunga ajugaasinnaasalluta uku atit nutaat ilaatigut inuusuttut aamma neriuppunga iluatsitsilluassasoq takutitsilluarlutillu. Ataguli Savalimmiormiut nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuata unamminissat pillugit qanoq oqaasissaqarnersoq tusagaqarfigilaariartigu. Watch him, Utamanchen, Niklas Helvig. Ja, Stefan. Savalimmiormiut nunanut allanut unammisartui danskinut ukiaq unammimmata uku assilisaapput. Oh, et tuntuskot. Taakkulu kalaallit nunanut allanut unammisartui unamminissaannut qilanaarput. Først og fremmest så kan vi bruge de her kampe Nunat assigiinngitsut naligalugit ilinniarfittut unamminerit atorluarsinnaavarput nammattakkatsinullu ilaalertussaallutik. Unammisassatillu misilittagaqarluarnerummata unammilluataarumavaat. Vi har et hold, som er vældig ungt. Unammisartugut inuusupput. Kalaallit Nunaaneersulli uagutsinnut sanilliullugit misilittagaqartuujullutik. Unammisartuisa ilaat Danmarkimi assammik arsartuni unammisartut pitsaanernut peqataaneq misilittagaqarfigaat tassanilu sanilliussinnaanngilagut. Taamaattumik sapinngisarput tamaat unammilluataassavagut. Og byde dem op til dans. Og så Kjartan Jøknon, og han setter den i nettet. VM-eqaqqinnissaannut Savalimmiormiut anguniunnissanut piareersaleruttorput. Taamaattumillu nunanut allanut unamminerit tamarmik ilinniarfiullutillu sungiusarfiussasut Sonny Larsen nassuiaavoq. Og nú skuldu vit gera tað øgiliga fínt, og tað var líka við. Savalimmiormiut sungiusaasuata kalaallinut unamminissartik marluusut pissanganarsinnaaneri naatsorsuutigaa. Og jeg forventer egentlig, at der bliver noget rigtig godt. Stregimiittut arsarluarnissaat naatsorsuutigaara. Unammineq sakkortungaatsiassasoq aamma naatsorsuutigaara. Unamminerlu malinnaavigissallugu nuannerunarpoq. So nú í staðin verða tað danir sum fáa eitt álop afturat, Anders Zachariasen skorar. Angutit assammik arsarlutik unamminerat KNR-ikkut aqagu arfininngornermi nalunaaqutaq 16.50 aallartissaaq. Sapaatiuppallu unamminerat nalunaaqutaq 13.50 aallartissalluni. Tamakkuupput tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, sinerissatsinniit erniinnaq aallakaatinneqareeriarpat KNR TV-kkut ilaqutariinnut aliikkutassiaq toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq Unnugiaq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.